Unboxing ikan nila guys. Akhirnya aku beli ikan lagi guys. 2 ekor ikan hias. Ikan hias ini aku beli seharga 20.000 guys. Menurut kalian murah apa mahal guys? Komen di bawah. Oke, nggak perlu lama-lama, kita buka, kita tuang di ember ini guys, biar berenangnya enak guys. Oke, nggak perlu lama-lama, kita kasih tahu guys, ini ikannya nih guys. Nah,